minchia ma che foto minchia guarda qua qua ci sta di brutto sempre a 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 madonna non c'hai già benzina cazzo non c'hai benzina a a a a a a guarda le gomme con 5 andiamo napoli capitale a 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